Makanya nggak ada orang semulia ahlul ilm. Karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau di nomor 3 kan dari syahadanya Allah dan malaikat. Gue mau ahlul ilm dong. Terus kedua misalnya begini. Kamu keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini, Nabi Musa saja yang Nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan, arini angzur ilaika qalalan taroni. Kamu nggak bisa melihat saya. Nak jari ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah gitu. Bocah kok goblok ngono. Mu'tazilah iku goblok. Jahil. Orang goblok benar. Allah mau ngendikan ngene, rungokno tak prediksi sithik setok. Lantaroni kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan lan uro, saya ini ndak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya ndak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang nggak bisa di. Tapi kalau kamu nggak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu ndak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, fanin, bisa rusak, profan, ndak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat didesain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara manusia di dunia itu didesain nggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah kepen roh aku tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Bareng gunung lagi ape tajalline pangeran wis hancur. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajaliku hancur kok kowe. Suwakhar Musa nopo? Soiko. Masalahnya semua yang di dunia ini masih di dunia didesain profan. Halak, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan lantaroni kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat. Wah itu jelimet sekali ilmu ushul fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti capin. Berarti wong bodoh itu pintar. Jadi kena tak warai carane ngelem wong bodoh. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti wong pintar. Berarti wong bodoh itu pintar. Mergo menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama sampean itu orang pintar. Karena menghindari sesuatu yang apa? Angel. Kayak wong menek jambean lho, Mus. Jare sing delok kan. Ah, njupuk kaos sak direwangi blepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel atuk tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pintar karena ada ikut mergo menek jambean niku. Berarti gak dari barang angel niku. Saya kan yang ngaji di sini semua ngerti kok. Ilmu tafsir ku angel. Terus kamu menghindari barang angel. Berarti pintar. Makanya keyakinan kula sampean niku pintar. Kula baleni malih. Dadi kula suwun nak sampean kepen imane diridani Allah niku eling-eling nak Allah sing ansyaha awal. Mulane Nabi Muhammad ku banggane pol ambek teori, bukan masyhur. Nabi nate ngendikan santai-santai ngendikan, "Cung ra ono penyakit menular." Singkat cerita orang Yahudi itu kan ingin mempermalukan Nabi salah teori. Singkat cerita ada beberapa orang, ya ada orang Bedui, orang Yahudi, tentu yang paling berkepentingan Yahudi. Ono unta waras dijejero unta gudiken. Sing waras melok napa? Gudiken. Nabi pun kadung ngendikan ora ono penyakit menular. Akhirnya Kanjeng Nabi diceluk, "Ya Muhammad, kata kamu ndak ada penyakit menular. Ini unta waras tak jejero sing gudiken kok melok gudiken." Tapi Nabi pinter. Sing bakas unta kedua sapa? Iki gudiken ketularan di, ketularan niki Mat Muhammad umum Yahudi. Lah iki ketularan sapa? Asli. Sebetulnya Pak, iya ketika dikatakan menular kan yang kedua ketiga Nabi takokane, "Yo iku ketularan iki." Lah yo jaremu ora ana penyakit menular, berarti teorimu salah. Lah iki ketularan sapa? Sing disebut Nabi unta pertama sing napa? Gudiken. Makanya kalau kamu mengatakan unta mesti lahir kok unta, manusia kok manusia, lah Adam lahir kok sapa? Kok lemah kan? Makanya kon eling ansyaha awalan. Jadi misalnya ono hadis kok gak ada penyakit menular. Bukannya Nabi ingkar ilmu medis ada beberapa yang enggak.
Tapi Nabi tahu piye-piye awale kabeh kok Allah. Misalnya kayak menular kok iki. Lah yang pertama mesti asli sangka Allah. Lane Nabi takok, "Lah iki ketularan konti, kok iki, Mat, kok iki." "Lah iki ketularan sapa?" "Asli, Mat." "Lah iya maksudku sing iki." Wah, yes. Lah itu disebut ansaaha awalan. Sampai sampean duwe iman sing diriteni napa? Misalnya ngeten iki contoh, koyo kowe mati kan yo ora roh, dadi lemah macam-macam. Terus tangiku piye? Paling gak kita seling menilai, ya aku zaman mani, ya ora roh carane dadi manusia. Nyatane saiki dadi. Artinya ketika kita dengan otak normal ditakoki mani iki iso dadi manusia ta ora? Kita pun mengatakan tidak mungkin mani kok dadi manusia. Artinya kita tidak mengatakan teorinya kita pun tidak bisa ini menjadikan manusia. Nyatane dadi manusia mlete, iso utang, iso bulet macam-macam rameni dunya. Terus sekarang kita jadi lemah lagi, jadi turok. Ya kita ingat dulu ketika kita jadi manusia rupa-rupane Nabi Adam, ya kok lemah. Nyatane iso dadi Nabi Adam berhabitat berpopulasi miliatan manusia. Lah saiki dadi lemah meneh, kenapa Allah ndak bisa zaman Nabi Adam ya kok lemah. Lagi-lagi yang menyelamatkan iman adalah ingat ansaaha awal amar. Produk awal yang produk Allah sing awal. Paham gitu. Dilatih terus. Kok eling di zaman apa? Awal. Mulane Allah sering mengungkapkan apa? Ansaaha apa? Awal. Pun terus dilatih ngoten. Nganti imane sampean iman sing an ilmin. Nak sudah iman dari ilmu itu baru iman sing sesuai ayat Allah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Iman sing karena fa'lam, karena tahu, bukan karena jumlahe. Maca la ilaha sing 1000, ganjarane ngene nak 2000 sak bangune paket. Jumlah-jumlahan. Iya, nak ana wong sing wiridan ngono ya keben, tapi kita ahlul ilm gak urusan dengan itu. Maksudnya ya orang nentang tapi tidak urusan kita, yang penting itu kualitas fahamnya bukan apa? Jumlahnya. Karena tentang la ilaha illallah wong ngetikan fa'lam, kamu harus tahu betul kalau faktor di alam raya ini la ilaha illallah. Mulane 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats. Kita hidup ya karena kekuatan Allah. Nanti kita mati pun karena kekuatan Allah. Kita bisa bangkit lagi juga karena kekuatan ora kok jumlahe. Tapi nak kowe melok toreko yang gurumu mensalahkan jumlah yo melok wae. Tapi nak pas ngaji aku yo melok ilmune. Kan malah di ilmu loro. Tapi aja separuh-separuh ilmune yo ora paham, toreko yo ora paham. Wah, yo kasus. Makanya enggak ada orang semulia ahlul ilm karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau nomor 3 kan dari syahadanya Allah dan malaikat. Itu mau ahlul ilm toh. Pertama Allah syahida bi nafsi. Syahida wa annahu la ilaha illa huwa. Jelas normal kan Allah bersyahadat. Wal malaikatu. Nomor 3 napa? Wa ulul ilmi. Enggak ada di Quran wa ulul ibadah. Karena orang ibadah itu paling salat. Bersalat wiridan, jumlahe piro, bari kuwe sango mulai lesu mangan, wis ngono-ngono tok. Itu mungkin dia soleh ahli jannah, tapi enggak menolong hujahnya Allah. Enggak menolong. Tapi kalau ahlul ilm menolong hujahnya Allah, misalnya orang enggak percaya, wis dadi lemah kok tangi meneh. Loh sekarang manusia yang miliaran ini asalnya siapa coba? Adam. Dan Adam di hari apa coba? Lemah. Artinya Allah membuktikan bahwa dari lemah bisa jadi sekian miliar orang. Dan itu kita saksikan sekarang. Kenapa nanti enggak puasa? Wong Allah tambah suwe dadi pangeran kan tambah pengalaman mesti. Lah yo zaman dhisik pangerane siso gawe lemah dadi Nabi Adam. Terus dadi miliatan. Coba sampean saiki pikir. Nabi Adam berarti di punggungnya itu ada gen miliatan orang yang dipersiapkan ila yaumil. Nabi Adam kan master, berarti di punggungnya Adam ini ada sperma orang mulai Nabi Adam ila yaumil. Gampang gak nitipno sperma di satu orang untuk calon cadangan ila yaumil. Itu bisa terus dadi wong sing kriting, sing bulet, sing bangir, sing boling. Wah, lho gawe manusa. Iku wae iso. Yo saiki wujud kita saksikan. Kemudian pangeran sudah di pangeran suwi, bareng gue jadi lemah nih, gue darani pangeran saya kira iso, lah kok aneh, tambah pengalaman kok barani tambah. Lah ini pentingnya ahlul ilm, syahadahnya ahlul ilm menopang agama Islam, makanya Allah ngelem ahlul ilm sampai wa ulul ilm. Jadi syahadatu wa syahadatul malaika ketika syahadatu ulil ilm. Jadi syahidah wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam fil qist. Lari dawi Imam Syafi'i, dawi ulama-ulama ilam takun al ulama wa auliya alillah fama ala wajil ardi min wali. Nah ulama sebagai prawali ning donya wis ora ono napa. Saiki wong awam kan seneng darani wali sing keramat.
Kedungo rono duitmu akeh wali. Ana wong keramat iso nebak isine atimu wali. Jadi bapak nangnya wali, wali dan meletes. Podo-podo wali ra aku, bapak dia nak guyon. Lah iya ndekne apal 3 ayat, jus 30 era nanya dadi wali. Mosok jeng 30 jus gak wali, aneh-aneh wong-wong. Cara bapak. Dia bapak kula senengane guyon. Tapi cara kula ge ono bener. Sekarang misalnya saya terkenal wali, misalnya saya ada alim seperti ini, terkenal wali. Paling kalau saya terkenal wali itu kan ono wong kultus ya, misalnya Rukin kultus salam templek 200.000, Mustafa kultus salam templek 200.000. Yang untung itu saya, terus juga, yo mapi juga, yang terkenal wali. Oke itu mungkin bagus, tapi untungnya bagi Islam apa? Beda kalau ulama, dia ngajarkan ini najis, ini suci, ini halal, ini haram. Sholat Jum'ah yang sah itu begini, yang enggak sah begini, tawaf yang sah begini. Itu tatanan Islam menjadi tertata. Lha wong manfaate ngono kanggo anggap wali. Sing kowe njuk donga mandi mbok anggap wali, wong kok egoise ngono. Berarti kowe kan nak sing untungno kowe mbok anggap wali, sing ora untungno kowe. Wong ulama iku malah nguntungno mlakune Islam, mergo nerangno halal haram, bocah kok gobloke ngono. Ora rido dunia akhirat, yakin bener itu bahaya bagi Islam. Enggak apa-apa, kamu walikan orang siapa saja enggak apa-apa, enggak masalah bagi saya. Tapi juga kayak gak malekno ulama. Ulama sing ngajari tawaf sing sah dimulai kok Hajar Aswad, mutere ping 7. Nak kowe keliru ning awale Hajar Aswad milih mundur ben aman, ben jelas ning Hajar syaratnya kudu duwe wudu, ora oleh nganggo pakaian berjahit. Sing nerangno detail ora mbok anggap wali, mbok anggap wali mergo ana mbah terkenal wali mbok suwani mbah dong ana kaji yo cung, terus kowe cukup duwe dhuwit saji. Sing wali ku. Sing nerangno rocos sam. Yo gak apa-apa, wong ku barani wali ra apa-apa, tapi sing wong alim ku arani wali. Tapi kalau lah barani wali ora seneng. Mesti ngarani kuwe wae. Tapi kula yakin, yakin. Ora ana ulama sing gak wali. Kula ora darani kula, kabeh ulama mesti wali. Asal ulama tenan. Waras maksudnya. Mergo tadi wong ku cek ya wong cek goblok. Kalau bapak saya dalam itu marah besar. Bapak itu kalau sama ulama itu hormatnya. Saya tuh sering zaman beliau sugeng. Ana wali ya biasa beliau nyucup, orang terkenal wali beliau nyucup, tapi ya biasa. Jadi kalau sama ulama itu ya sampai nyun sewu menyediakan uang untuk ngaturi apa saja yang dimiliki. Ya karena beliau bagi saya wali mati, Islam rapati kroso. Tapi nak ulama sing mati itu kroso. Ya coba, misalnya sampean segini sekarang coba. Islam ini jalan karena coba orang tawaf sah karena fatwanya siapa? Orang sholat sah karena fatwanya siapa? Kawin sah karena fatwanya siapa? Ra oleh kawin mbek mahram, ra oleh kawin mbek wong sing urung dipegat sing lanang. Jika ragu dipegat ta orang sing lanang mingkat al aslu adamut tolak. Atau sing lanang dikonfirmasi ngono pancen sing wedok mandorot kon rafa ning hakim sehingga mlebune ora bab tolak tapi bab fasun nek wong ngatur gini kan ulama nata kehidupan. Tapi nek ndonga ora pati mandi, ulama iku mergo ncen awale ora kepengin mandi. Oh, kula misale ana wong yo donga Gus kula dongakno ngene-ngene kula lah. Ya tapi ora donga aku ora pati mandi wong kadung dadi ulama biasane opo-opo ben terserah pangeran. Ulama ora iso Kang donga tenanan ora iso mergo ngerti. Rasane pangeran luwih apik. Kan ada etikanya. Jogeman ngatur pangeran. Pangeran ngatur dunia wis apik. Ora usah kecangkeman intervensi wis. Jadi akhirnya ku donga ora pati mantep deh. Karena di kitab-kitab karangan ulama itu banyak cerita donga salah alamat. Wah kan ada cerita tentang mriki sampean lihat di Hikam. Ana wong iku wali tapi rada bodho. Bedino kerja manol. Manol hamal iku manol ning pasar. Dene ana wong ngangkat barang dene sing ngangkati terus nduk dhuwit. Agar nduk dhuwit nggo sarapan dekne semula. Engko dekne wali. Suwe-suwe donga Gusti sampean tahu kalau saya ini orang yang paling seneng ibadah. Kula untuk sego sak piring wis mulai mergo kepengin ibadah panjenengan. Tapi cek inane kula ape entuk sego sak piring kok dadi manol. Maka saya minta engkau ya Allah kasih rezeki saya yang tanpa kerja. Singkat cerita dia ngantor hari kedua atau ketiga dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara iso untuk orang suman, sore untuk orang suman. Protesnya ya Allah kenapa harus dipenjara? Terus sampai Allah dijawab, bukankah kamu minta rezeki yang tanpa kerja? Uang di penjara kan dapat rezeki tanpa. Terus dia rasa protes. Ya Allah mbak, ndak ini maksudnya. Salah dia wis minta rezeki yang tanpa. Ya LP itu. Nah jangan-jangan orang yang sekarang di penjara memang pernah berdoa dapat makanan, dapat rezeki tanpa
Kerja. Lan ora usah donga ngono-ngono. Donga iku njuk mati husnul khotimah, njuk amale ditampa. Satu kok